Tuan Yahya pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditera ugi wat Jawa set sipang sekendua maha pun Nyisoh-isoh jak pada butapis humbai buo legun kuti kompok pun temui kepaka selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Khatu sundian pun, samunih adokna pun kudengi di pusikam. Khatu sundian pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan mak kungwat setioton. Khatu sundian pun, pungasan pungoton tilasa di pusikam. Khatu sundian pun, bubasuh pusikan pun sebantongan nyelayang. Khatu sundian pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditera ugi wat Jawa setisipang sekendua maha pun Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui kepala selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun, batin mangku pun, samuni adok na pun, puari kuti rompok. batin mangku pun mejong pusikam pun dorop di bantayan mak kungwat seti oton Batin mangku pun pengasan pengoton tilang sahar di pusikam. Batin mangku pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. batin mangku pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat Jawa set sipang sekendua maha pun Nyisoh-isoh jak pada butapis humbai buo legun kuti kompok pun temui kepaka selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Ratu muli pun, samunih adokna pun kudengi di pusikam. Ratu muli pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan mak kungwat setioton. Ratu muli pun, pungasan pungoton tilasa di pusikam. Ratu muli pun, bubasuh pusikam pun sebantongan nyelayang. Khatu muli pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditera ugi wat Jawa setisipang sekendua maha pun Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui kepala selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun, paksi merga pun, samuni adok na pun, puari kuti rompok. paksi marga pun mejong pusikam pun berdorop di bantayan mak kungwat seti oton Paksi marga pun pengasan pengoton tilang sahar di pusikam. Paksi morga pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. paksi marga pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat Jawa set sipang sekendua maha pun Nyisoh-isoh jak pada butapis humbai buo legun kuti kompok pun temui kepaka selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Seri perempuan pun, samunih adokna pun kudengi. Seri perempuan pun, mejong pusikam pun berdorop di. Seri perempuan pun, bubasuh pusikam pun sebantongan nyelayang. Seri perempuan pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditera ugi wat Jawa setisipang sekendua maha pun Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui kepala selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun,
Aliasan pun samuni adok na pun puari kuti rompok. Aliasan pun mejong pusikam pun dorop di bantayan makuat setioton. Aliasan pun pengasan pengoton tilangsa di pusikam. Aliasan pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Ada ya? Aliasan pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton. Kantu ditera ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok, legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo kang laya pun, kilo adok pun. Kitaan pun, samuni adok na pun kudengi di pusikam. Kitaan pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan makung wat setioton. Kitaan pun, pungasan pungoton tilaksa di pusikam. Kitaan pun bubasuh pusikam pun sebantongan nyelayang. Kitaan pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wacawa setisipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui para selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Raden Mangku pun, samuni adok na pun puari kuti rompok. Raden Mangku pun mejong pusikam pun berdorop di bantayan makuat setioton. Raden Mangku pun pengasan pengoton tilangsa di pusikam. Raden Mangku pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Raden Mangku pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton. Kantu ditera ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok, legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo kang laya pun, kilo adok pun. Yang hani pun, samuni adok na pun kudengi di pusikam. Yang hani pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan makung wat setioton. Yang hani pun, pungasan pungoton tilangsa di pusikam. Yang hani pun bubasuh pusikam pun sebantongan nyelahyang. Yang hani pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wacawa setisipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui para selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Tuan guru pun, samuni adok na pun puari kuti rompok. Tuan guru pun mejong pusikam pun berdorop di bantayan makuat setioton. Tuan guru pun pengasan pengoton tilangsa di pusikam. Tuan guru pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Tuan guru pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton. Kantu ditera ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok, legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo kang laya pun, kilo adok pun. Sangun muli pun, samuni adok na pun kudengi di pusikam. Sangun muli pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan makung wat setioton. Sangun muli pun, pungasan pungoton tilaksa di pusikam.
Sangun muli pun bubasuh pusikam pun sebantongan nyelayang. Sangun muli pun ngasan genok cambai ukai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat cawa setesipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada Butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui para selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Mulan pun, samuni adok na pun, puak ikuti rompok. Mulan pun mejong pusikam pun dorop di bantayan mak kuat sete oton. Mulan pun, pungasan pengoton tilangsa di pusikam. Mulan pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Mulan pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat cawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada Butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Hujungan pun, samuni adok na pun kudungi di pusikam. Hujungan pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan mak kung wat setioton. Hujungan pun, pungasan pungoton tilangsa di pusikam. Hujungan pun bubasuh pusikam pun sebantongan nyelayang. Hujungan pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat cawa setesipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada Butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui para selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Sampurna pun, samuni adok na pun, puak ikuti rompok. Sempurna pun mejong pusikam pun dorop di bantayan mak kuat sete oton. Sampurna pun, pungasan pengoton tilangsa di pusikam. Sempurna pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Sampurna pun ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat cawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada Butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Rajo muli pun, samuni adok na pun kudungi di pusikam. Rajo muli pun, mejong pusikam pun berdorop di bantayan mak kung wat setioton. Rajo muli pun, pungasan pungotan tilangsa di pusikam. Rajo muli pun, bubasuh pusikam pun sebantongan nyelahyang. Rajo muli pun ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wat cawa setesipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada Butapis rumbai buok legun kuti rompok pun temui para selang. Kilo orang laya pun, kilo adok pun. Ria bibas pun, samuni adok na pun, puak ikuti rompok. Ria bibas pun mejong pusikam pun dorop di bantayan mak kuat sete oton. Ria bibas pun, pungasan pengoton tilangsa di pusikam. Ria bebas pun bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Ria bebas pun
ngasan genuk cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditaka ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buo legun kuti rompok pun temui kepaka selang. Kilo kang laya pun, kilo adok pun. Minak muli pun, samuni adokna pun kudengi di pusikam. Minak muli pun, mejong pusikam pun bedorop di bantayan makung wat setioton. Minak muli pun, pungasan pungoton tilangsa di pusikam. Minak muli pun, bubasuh pusikam pun sebantongan nyelahyang. Minak muli pun, ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton. Kantu ditera ugi wacawa setesipang sekendua mahapun. Api selesai kong. Ya mana selesai kong? Selesai. Mulai mak kong. Ada boleh. Hagu pilangan. Langsung pilangan. Tolong pak dah ayo pengaku ngatur tempat harga dah. Pengaku ngatur pak harga pilangan bodok dah pi. Iso. Hendak aku tipai saya di ayo saya put di sebelah kiri yo. Dua kali ya dua pelangan. Yo abiji. Santai yo. Isoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rombok pun pilangan pudandanan. Pilangan pedandanan samuni adokna pun puari kuti rompok. Pilangan pudandanan mejong pusikam pun berdorop di pantai makung wat setu oton. Pilangan pudandanan pungasan pengoton tilangsa di pusikam. Pilangan pudandanan bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang. Pilangan pudandanan ngasan genuk cambai urai mak kurang pusi kampun tioton kantu ditera ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buo legun kuti rompok pun pilangan pudandanan. Pilangan pudandanan samuni adokna pun kudengi di pusikam. Pilangan pudandanan mejong pusikam pun bedorop di bantayan makung wat setioton. Pilangan pudandanan pungasan pungoton tilangsa di pusikam. Pilangan pudandanan bubasuh pusikam pun sebantongan nyelahyang. Pilangan pudandanan ngasan genok cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wacawa setesipang sekendua mahapun. Tolong pilangan seragah ngijuk pandai penerangan jawab pilangan sebaik api makna. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buok legun kuti rompok pun pilangan pudandanan. Pilangan pudandanan samuni adokna pun puari kuti rompok. Pilangan pudandanan menjong pusikam pun berdorop di bantayan makung wat setu oton. Pilangan pudandanan pungasan pengoton tilangsa di pusikam. Pilangan pudandanan bubasuh si kampun sebantongan nyelahyang.
Pilangan pun dandanan ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wacawa set sipang sekendua mahapun. Ngisoh-isoh jak pada butapis rumbai buo legun kuti kompok pun pilangan pudandanan. Pilangan pudandanan samunih adokna pun kudengi di pusikam. Pilangan pudandanan mejong pusikam pun bedorop di bantayan makung wal setioton. Pilangan pudandanan pungasan pungotan tilangsar di pusikam. Pilangan pudandanan bubasuh pusikam pun sebantongan nyelahyang. Pilangan pudandanan ngasan genuk cambai urai mak kurang pusikam pun tioton kantu ditera ugi wacawa setesipang sekendua mahapun. Selesai mundur. Hukuk jalur. Amukak selesai pelanggan awak. Mundur, tason. Insamo radu sangon adokna kak terang dipunyimbang pusaka guai tanda hati dipunyimbang ada tanda budaya bulangkah ngajum kimbang ayon di sikampat sinasai jadi terang iman jadi cahaya dan lupa kasih sayang hukum mulang diraja ajuman jak punyimbang sija adok mentuha meranai jak karangan hiau napun Nyelahyang pusikam pun rajaan tenar muli ganta jadi remaja layonmu ngaku tinggi jamakan capu reda dibanding kanan kiri makmuni hiati basga sabulaya kubiti layon reti bubangga wak waju matarani masa top bulan bara walau sulit lom hati say penting wah muka yang alom nginak budi ngundang taktik Rusia tibista di muhani tinggal di batu raja layon dulawat reti si jamula tebista ngulama dihun pasti ramhulun ma'yamu batian ruwa muari makmunih mangka beda sinasai matarani sinarku di dunia gantama tugas lagi tinggal ngetong usaha kenamuni puari mak lagi di dunia alangkah sampai hati adikku niku tamha samula ngati-hati kalau mak lupa tian ruwa muari laju unyin segala benulung kanan kiri jama-jama ngebina sija adok mentuha mulijak karangan hiau napun sikam kilu adok mentuha maranai jak tulang bawang hiau napun haga diterima batin sama beliau ganta sado sikam kilu adok mentuha muli jak tulang bawang hiau napun haga diterima rajo antenar muli beliau ganta sado sikam kilu adok mentuha maranai jak bumi agung hiau napun haga diterima batin sama beliau ganta sado
Riasan Dewa Sakti turunanmu yang bahuga, ya sangon bumi tinggi ngembuai komurga nang konja mabuhari mulubang pok nanyata bak kurang senang hati pindah di kota Diwa senjatamu yang paiji tajam serta bisa hoganta yati puji Majapahit adokna barongku company kanteliur pangkatna pemerintah sipil budiri Kapten The Boy geralna Bumi Agung kantor ni nang konti kalasina watnihan tanda panci janji jama bulanda cangkel masina bukti bintang perak tembaga layon ja tarabanggi maangka rek nasiba suwaili kosai biji 30 Uluh konsa mahab di unyun kuti Lebua lau kulama samula yakubiti Kintu sae rami muba si jasai temun pasti Ya jaya sempurna Sija adok mentua manai hiau napun Jak bumi agung hiau napun Sikam kilo adok mentuha muli jak bumi agung hiau napun haga diterima kajo antenar muli beliau gantasado. Unjunan sumbai muli raja buai bahuga turunan sangun tinggi ya jakho sampai ganta bujual mak ngembeli kemasan pajakna kerusui walau api tetap mak keser mata ya sangon bumi tinggi ngebuai kon murega buhung liak kokuti sepuja ya sigala nang konja bumi hari di banton pok nasiba watnihan tanda bukti hulu balang ya mangka gagasu abuani nang konti kalasina turunan sangon sakti minati wala tuha pusuka moyang paiji ya tajom sua bisa pamomas ngunu kiri makai karasuasa si jata monsai asli kerista tah amora samula yakubiti kintu sai rami muba yang ngetong paca haji adat Lampung bahuga sejak adok mentuha muli jak bumi agung hiau napun Sikam kilu adok mentuha mane jak kebang hiau napun haga diterima batin sama beliau gantasado. Sikam kilo adok mentuha muli jak kebang hiau napun haga diterima kajo antenar muli beliau gantasado. Sikam kilu adok mentuha mane jak meser hiau napun haga diterima batin sama beliau gantasado. Sikam kilo adok mentuha muli jak meser hiau napun haga diterima kajo antenar muli beliau gantasado. Sikam kilu adok mentuha mane jak 5 kebuayan hiau napun haga diterima batin sama beliau gantasado. Sikam kilo adok mentuha muli jak 5 kebuayan hiau napun haga diterima kajo antenar muli beliau gantasado. Sikam kilu adok mentuha mane jak luah sumbai hiau napun haga diterima batin sama beliau gantasado.
Sikam kilo adok mentuha muli jak luah sumbai hiau na pun haga diterima kajo antenar muli beliau gantasado. Tidak meja alaikan. Inilah yang pusi kampung di Arab sampai Bantul. Iya laju. Mana mana? Inilah yang Tes. dia tu boleh ketika dogo. Tes. Oi, dek dah menyonyok dah weh. Tidak kena agak. Ambah weh dah. Ya sana lu ni. Weh. Ambah. Menyong benar dah ya. Minum lagi ketidak yo. Nanti ke agak koskon.